Hello everyone, welcome to my channel. This is Sisu kitchen. Let's go get cook appetizer anchovy fish. Anchovy dry fish is so good and benefit and have a good time. You can drink your wine or your cocktail with anchovy chip. Let's go start it how I do it. สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sisu kitchen เนาะเขาสิมาเฮ็ดanchovy fish เป็นแบบชิป eat with alcohol or with wine มากินน้ำกันพี่น้องจ้ามาเฮ็ดง่ายๆสบายๆคือแล้วก็อร่อยด้วยจ้ะ Alright, let's go start it. This is anchovy dry fish. Anchovy dry fish ปลาแห้งน้อยๆนะภาษา English dry anchovy dry fish, okay? So this is gonna be chip แบบง่ายๆ so easy how to do it all how to open up. Okay อันนี้ก็บ่แพง about $16 about $16 not that expensive $16ทุกคนเอาซื้อมากับหนึ่งนี่เห็นบ่มาเฮ็ดชิป make a chip eat with drink and my ingredient is sesame seed, honey, fish sauce, 3 crab is a good one, and soy sauce, seasoning, mushroom, garlic, very easy. เครื่องปรุงกับมักงาน้ำผึ้งน้ำปลาซอยซอสแล้วก็รสดีของเห็ดแล้วก็กระเทียมแล้วก็ปลาเท่านั้น Let's go start it guys มาปรุงซอสกันเลย First I'm gonna start with fish sauce น้ำปลาบวงหนึ่ง one spoon of soy sauce น้ำซีอิ๊วบวงหนึ่ง Okay 1 spoon of seasoning make it taste good mushroom ผงรสดีเห็ด 1 spoon of honey 2 spoon น้ำผึ้ง2ช้อน2บวงขนาดแล้วก็คนให้เข้ากัน That's it mix well คนให้เข้ากันเลย Seasoning very easy to make this sesame oil alright just get 1 spoon น้ำมันงาบวงหนึ่งประมาณบวงหนึ่ง mix well คนให้ทั่วกันเลยมาเฮ็ดกันเลยบัดทีนี้ let's go start it okay organic olive oil อันนี้น้ำมันมะกอกด้วยทุกคนน้ำมันมะกอก olive oil oh have to open okay ใส่ประมาณขนาดนี้เนาะ that's เท่านั้นล่ะ that's it just enough just right there olive oil is good for you อันนี้น้ำมันมะกอกนี่กินได้มีผลประโยชน์ส่วนทางกายแล้วก็ garlic sky เปิด turn up the fan suck it up all the smoke alright okay garlic กระเทียมvery easy make the chip to eat with beer wine or cocktail very easy guys okay now anchovy fish fried fish guys okay see all of them in here make the chip yep and stir well ขั่ว
ให้กรอบ Stir fry until crispy. Take you a little bit time and to doing this become very crispy of chip. Fish chip healthy to eating, guys. You don't have to be like unhealthy. This is very healthy food to eat. And now I'm gonna go ahead put this is salt I make. เจียวห้องก็เห็ดเมกเรียบร้อยเนาะใส่ไปเลยทุกคนใส่ไปเลยคนเห็ดถั่วถูกแล้วWow, it smells so good. Get ready. Getting slowly crispy. Take your time to cook this, no rush. Get ready to get crispy and delicious. And add more sesame oil. น้ำมันงา Oh yes. Oh yes. Oh, it smells so good. Yum. Easy. Peanuts. Forgot about peanuts, guys. Peanuts. Oh yes. See that? Cooking slowly, crispy looking, smells so good. Healthy, good food. Okay, last ingredient, sesame seed. หมักนะคะใส่ลงไปเลย Look at that. Oh my God, looks so good. Ooh, look at this. Oh yes. Look at this. Crispy. Beautiful. Time to turn off. Done. One anchovies. Chips done. Cool down now. Look at this. Wow. Beautiful. Yep. And ready to eat. Drink with wine or cocktail, anything. There you go.